Oke teman, selamat datang di channel Gigi Kreatif. Dalam video kali ini kita akan menyaksikan mobil balap yang akan bertarung di arena sekat jurang. Tapi sebelum melihat video ini, jangan lupa di subscribe dulu ya teman. Wow, lihat teman, mobil balapnya masuk jurang. Dan tim medis pun langsung datang ke lokasi kejadian untuk memberikan pertolongan. Dan helikopter membantu mengevakuasi mobil yang masuk jurang. Wow, akhirnya evakuasi penyelamatan sudah selesai. Tonton terus channel ini ya teman, jangan lupa subscribe-nya. Dadah.